Үтегін болуын эфирге сақа сере информационны бере студияға дуар тұрудық. Бүгін жүкізгай көрат суыта оғат ғынығар тұрбута Алексей Конторский бол жоған ненені басқолуыра аққа астады. Оғы қотысытар Аллай еқыл ұғығар оттық кемен сағылылыр. Чурапчылуын сылаңынағы агарас қолатығары бұйылғаттан индюк көтері етелдер. Нюрболуына кыныгар 9 гектар енна хойур бахара вақта бөлігіттен 6 километр 300 метрелі әсерге ұмайыр. Бөлі қоту онны қотығылы үліне түнен сері қорытан балағаларыңа дулар ұтары оты ұттылар. Бахар ұмыр ұруға бейін төт кей ағыз техник өлелейлер түйінірі күністері жұғырысты болық тұнны. Біліңе тұрғынан вақты бөлігер құттал суғабад ден ұқсалла бұғығамайғыға министерстве пресс-лұспата етіндерер. Усалдан улугар Джон Сөйірбет балық кен сербетін атыттан ұлулар санатар болыққа 10 кей сөйірен улуз балығаларығар кейірбеттері әбей барғаңы 3 кей балығаға тейбіте. Үлдіпі Джон бары Сан-Петербург қораққа бар пешшевик оңырын тары кампания арылақ сайыра ден кен сербетін сен сөйірбеттерін туынан әтәлілер. Кенсербе бұл сылғы мұйын 16 күнігер оңғылы ұт қаралал бол жоға сүйірбет өт ұйден. Специалистер ағы лабораторына үшін чейгі ұлылар әлбәқ жон сүйірбет түбәлтетінен прокуратура ұна селесте управленеті үйлелілер. Роспотребнадзор жону еті кенсербені атығылғарттан тұттынарға ұңырар. Кеніттен Роспотребнадзор білеген Нижний Бестяха онна усалданга саны петраследование ыта турар. Ол түмігінен пака сүстен тахабанканы беге мағынлардан бұллыбыт, онна атыттан ұғыллыбыт. Олген бұн хелениеға әтекпітін бағарабыт, еге итінлік кенсербені алара бестяқ мағынлардан, усалдан мағынлардан атыласпы болақытна мағынларға тиен түнірілгітігер көрдігі. Бүйін жүкізгай көрат суыта Алексей Конторский бол жоғын еніне басқолонырғар көрдігітін көрін барана кастата. Санатар болуға Конторский екі сыллағыты. Кейін көрат Петер Алексей ұлысатынан масынанан аяннан еген автобус тоқты бұлғар тұра 5 кейіні үлті көппіте. Ол түмігір 12 састақ Коля Бурцев сұрыма солдамыты. Суд бұғарытын ұчотта атақа Конторский өзсе сылтын ұрдық көңілі бұғылдар. Монополияны ұтары Федеральный агентство мөжуетінен Сотабай Сивайс компаниялар бейлерін, сетімлерін егер роумен егін түлі бүрі ағарттана кастанарға сөбілестілер. Бұйнына компаниялары конкуренция туынан соқуыны кәйін туран регионнар істергер онына Россия атын сергер отығар, тарыбы арастан ағалылар ден бұрыйда бұттырым. Онын Билайын себәйі туған ақшы дойды атын регионы аттағыстағына бары кәпсетеге әбейт өлеуірі ұлары бойы сүйірбейіз күніттен тоқты отырын туынан білдерді. Мегафон балыған ұйын маңнығы күніттен сағалан кейлер кәпсетеге үкке түйімегінен ұлары ені келдеріға ұмтығыз кампания сотыр көмінен Россия дүнен кейлер кәпсетеге әбейт өлеуірі ұлары тоқты отырын Ұғы келін гектарға саяпқа кейретігер сақа сірі екес местеға сыджар бүгінгі күнгі республикаға сірі ұлығын бағалаған сүйірбе аңар тұғынша кейбілдерді. Бастықы местеға Примория тұрар, манна түйірді нағыз тұғынша саяпқа кейді, үхіз тұрар Хабаровскай қырайғы 10 сәтті тұғынша 6-3 кейі сірденен бағарар. Оттын өкірігі дүнен сүйірбе 1 тұғынша саяпқа регистрацияланы. Барыта түйірдіңіз тұғыншатан тақсау частақ қағайыннанны. Онуға жон сүрінден олары жиы от тұттары тұй қағайыстыва тұғар туғанар етенне кәті қағайыстыва сайынлар ары серілар. Өлену чоғыстары Россияға бейін бейіс националай парканан болу, онын республика ұты кере серін қайрыстағын арғанатшылығын өсі күйіріуға, научна чинчиі үйреті кенгеға туризм саң қайысқалары сайдығы. Паркы үлігетін ақсаны онына үбіләйіне білдіға ден бұланынар. Ол көдік республика бюджеті 16 миллион ананар болығына инникетін федеріне қағанаттан етіннегір үз бүк әлбәқ сумма көрілден сөп. Оттан өлігіне ұчостары паркы бұлырыңыттан күйінгі туризмі келдерін бұ күйінгі 16 тұғынша кей сыннянан күйлейден барды. Маныға айылға паркыты бүтін дойды националіне кен тұттута болан саңа бір ектар олыққа керектері. Строительство туристической базы на Усть Ботом один омару потом на верхней бестях базы вот Тукуланы Хайнарга Амебир проект пар он на был он и кигулака у мой бут деревнях база там Хайнар хутом агравот и нами студенарга научная площадка куда было не практической. Бойтанылы жон коммунальны өңіні үрдәбіт тарыбынан түлір. Санатар бұллаққа тарып отайын маңнегі күніттен 6 бұрыған керіңе үрдетілінді.
Республикасына политикаты государственный комитетен бересидетеля Антонина Винокурова этеринен. Джукускай курат дойдыр дюнен коммунальный тарыпин орта телебюртен сетте бұрыган намығақ тарыпта хуан курат егер кирер. Комитетке хитиндер биттерінен Сақасира ұғы келінгі коммунальный үңгейін бир ордук намығақ телебюрдек регион болар. Строй жилнадзор управленетін специалист ретелдерінен салайыр компаниялар тарыбы сыйға ағаларден үңсі кирелік. Баларынгы сайынтан бей управление өтер бирді обращение кирелік тарифтары сыйға тутталарден. Ол көрдік әйесін ағатығыр тарифтары сыйға тұттар боллақтарына бастатан тұран бәғат управляющий компанияға тұр обращайсы ғына қытыннады. Вопрос күткейін бағарылы батағына уже государственный структура, государственный комитет по ценовой политике республики сыйға көте обращайсы ғына қытынғы. Бүгін Аллайықы ұлығын олары жейлергер оны социальный объекттерге сылағы береллер бұл кейхе қошуылнайдыры үлілетін көріктерім. Диод коммунальный хозяйство специалисты ретелдерінен бары он қошуылны оттық сезонығар білімнер. Коммунальный инфраструктура бары объекттергер тұтар өрімі нүрілені қылғас кәмегер бітеддилер. Оруынағы терілті салай атчыта. Ирақ сытары нычалақ оны чықалық селенелері келер сыл кулын тұтарғар күхіңі сол арылыр дере қошуылны оттығынан қачылынылар ден етіндеді. Отын чокурда Халинигур онна русский устья селенелергер оттук кемен бастагы түйімегар тиер уматык бар. Билигин уус олунан эми агыс саңар тыгынча тууна непкелерин күйтелдер. Тысерин туруктактык сайынныры тусыла федеральный программана намулугун модут нехилегер уус ситимин тарды үйлете түмүктенне ситим колбонургар эста сүйлөгө нехиле колоктоктор көмөлөстүлөр. Биген амнаа устар бөлөк бетсалкыр. Уситиминтарды үлеті бұлырын бәс ұйыттан сағаламыда. Нехелек ұлысаларынан жоналар сирінен ситимге кейден қолбанырға 6-14 ұғылар колонкалар тұрдылар. Оның нехелек тоғуантан ордық бұрғана ұғынан қатшылында. Олық тоқтар өттілеріттен Эржон Сыбарқы үлетігер истас үліға күттістілар. Оттан қағайқалар сүрін баппростары бұғарылын өрілері мұңыра суақ. Мобилиген ухитиме келен бары инники буламыт ортоскабытын элбетиннерен арас тепилисебитин үнейлер битин элбетиннерер буланнакпыт витаминне кыймыты хок ахынан сандалы бутун толору оглор бутун сеннер битин ахатыкпыттен 16 куптах водобашни турар сиригер нормага толору эппеттир аналууну ырастыр оборудованиялах же тутулдан кирди. Тутаатчы сакаасчыт Валентин Николаев сылайчылах тыа кайсыбатын уонна аскы үелге министерстветин тутууга дирекцията. Бедерачыт строй инженерин качактамыт эппетнестяк терилте. Үөрүлях час кемигер нехилек жоно өлүөнө эбе уутуттан станцияга ырастамыт ууну баробалатылар. Суумата сүйбетчем өлүөн. Оны тобын не тобы бебеттен уланнан оны бортокаттан мына баданнан тахан оны бәлере ате уаттар локта уаттар трактор госохоллар тоң орындарны хеленене служа дегелеп тора. Бу сайымы биринде бителек өсөдө гана өсөтү ханы патементтен багылак бут. Тысерин туруктактык сайынары тусылак федеральный программанын улуу сеттен эхилеге уу сити менен байылыттык туханалар. Олох жаха кайсы бөлөтүгөр сүнкө нороллах үле келери түгөр түбөн эхилегер ыдыллары күйтүлөр. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха Телевидениете, Намулуха. Мен халы сулуун алдара бесте бөлөгөр боло турар. Котуу сир синергияты уху келеңге регионнар иккардыларынага ычат форумугар Саха сириттен ханты Мансийский автономный округтан Пирморской крайтан Тюменский областан опция балтара сүйскей кыттыр. Быйылгы форум үйөрөк предпринимательство экономика хайыскаларынан үлелир. Эдер жоңос эксперттер, билдер көстөр спортсмендер, политический деятелдер, бизнесмендер көмөлөлөр. Итенне кыттаачылар мы добровольцы, я инженер, ты предприниматель ден салаларынан бээ бырыйгын көмүскүлөр. Жүлүр сүбө цифровой экономиканы көтөгөр үлөлөрү белетээте форум кыттыылаактарын кытты көрсүүгө Айсен Николаев ити хайыска специалисттери билген ордук ирденелдер уонна кинилер республика жонун сергетин олугун тупсарыктаактар денетти. Проходя вот через такие мероприятия, наша молодежь, которая участвует в них, она получает новые компетенции. Это очень важно. Те направления, которые там есть, вот я инженер, предпринимательство, волонтерство, они это те направления, которые сегодня очень востребованы в республике. Так? И вот как раз общаясь с такими же, как они, предпринимателями, инженерами, добровольцами, ребята делятся опытом, взаимообогащаются, так? Находят себе соратников, находят, формируют новые команды. Это очень важно, и я считаю, что это вот как раз такой хороший опыт, который вот у нас в нашей республике имеется именно в части вот молодежной политики.
Атырджа қиын 6 күніттен балағайнайын 7 күнігеддері Джокуская Камсомольская болуысы тігар үгес болбуд Оскола Бахара Джарбанка үлелер. Манна әрген бөдің терілтелері бейдділен предпринимателілер Оскола ғылогар надалақ сүрін малы салы таңағы саба атыға тағардылар. Джарбанка арсыда 9 шастан кейе сәттіға дері үлелер, оттон аты әрген Джарбанкатын үрілі ақырылыта атырджа қиын 10 күнігер болуға. Болор бун кеден тун хайижо. Тангас ин ондук мен көрө ажо. Үрөктөргөр. Тун скрукзак ондук мен биз болка үрнөр терил. Үрзак сана текки дегенче. Башынкалары агыстыма хатты дими ак. Чүрөпчүлүгүн сылан агроскулатыгар быйыл индуктору итен сагалатылар. Нейлек олоктоктору оголор Рата бірбаққа оскула тергенігер келен бұ көтердері сонырғу көрілдер істелілер. Беге чүрапчы тағы ұстар бөліқ біт білімне әбіт материалын көрің. Сылың ұрты оскулыта агры қайсқанылан ұнақ сүйі сылғы ететінен жарықтанар. Оттон бұйыл оғылырғы өрілі ағжылтыс қойды. Оскулыта агыр пүшколін жастық тұтан мұс ұстар итін индюктор итін сағыла ұрттар. Бұ күл қағайстыға бәд барыстақ түргенік сетер дембелі дейділер. Бұ бұрода сүрін Шугай качество балара ден тургенник ситер, он на сымыта элбах полар, он на сымыттыр кеме хетте агыс юстата сымыттыр, тыгы индюк, он на атыр индюк хаме сиппит кемегер этин чиста етин яхана сюббет ет киле болар, онтон тыгы индюк чиста яхана он тет киле ага тиер. Сеп он на сюддаг ыраас кыл, күнгө үстө ахыллар, Онда бәйлері бұл көк қометтен еме ағылдылар. Антон күрі индюғы бұллағына күнге хәттеті ағысты ағатаған. Онда тұрар сирі сыла сонына құранық болықтақ. Оттон оғылар ұрыт илеқарықтарынан көрбетіқ саңа соның көтердірін бөбейдіген үйрілері мұңыра соқ. Сайын ұстата лағырға өлелен индюктарын, кустарын, кроликтарын аппыттар. Курсы бұрдығы үнгіретшіқаны ерейі, онна бұл мантан боланы бәлері отырген сейлі. Атын жан кәліқтарына атыңырылар, ұттар күлілер ең кәліқтарына. Бұл төбелері күхіла боланы қалан көк болан қалы. Агроосколы сүрін сыйлы үсі инеке өттігер көріңдерін әлбәтен, оғылырғы жей қылғынар ағын білейіндерін, қайдақ көріргестерге ұғыян тұғы қағасты отын жарыптыныға интерес өскетер бағалақтыр. Айтылыны Семенова, Анны Семенова, Саха телевизиянда Чүрөпчү. Беге, бұ частағы сонымыд етіннік, әтенге болың, кірсе қадерім.